Tiag, ib hav xam yus lub cev kaj ntug no kom muaj siav muaj zog, txuag noj txuag haus, kom yus muaj txhob muaj mob, ces yus ua tau noj ces yus tus neeg zoo. Thaum yus tus neeg zoo lawm, txuag yus txoj sia kom nyob ntev, pom lub ntuj tiag, pom lub teb tus, pom ntau phaum nom ntau phaum tswv, yus coj li cas los muaj. Qhov thib peb yog yus muaj nyiaj lawm ces yus thiaj yog ib tug neeg tsim txiaj na. Ces yus tsis muaj nyiaj ces yus yog ib tug neeg tsis tsim txiaj na, hais no rau nej sawv daws os. Ces nej twb hnov nej yawg Koob hais, nej yawg Tshua twb hais rau nej nrad. Nej puas xyov nej puas tau hnov yawg Tshua twb hais tias ua neeg ntiaj teb no ces nyiaj thiaj yog thib ib xwb. Ob ces yog nom thiaj yog thib ob xwb. Tau nom ces thiaj tau nyiaj, muaj nyiaj ces thiaj tau nom, hais no thiab lauj. Nej muab coj mus xav na. Tab sis nom mas yog txhob mus thab ua, yog los cov tuaj thab mas yuav tsum ua, hais no. Yog koj mus thab ua nom no ces koj ua nom luag tsis ntshai koj. Koj cia lawv mam coj tuaj thab koj es koj mam ua no ces koj hais lawv thiaj ntshai. Kev ua nom ua tswv os na. Hais tias nej cov nyab no cov ntxhais no sib meem peem seb yus puas tau ua ib zaug tus loj, peem seb yus puas tau ua ib zaug nais nuaj, nais cub, nais npab mus rau khab nab mws os. Zoo tshaj mus khab nab kheem mas nyob ntawm qab kheem thiab, peem nyias tas zog. Tus xav kawm dab tsi yeej meem kawm, tsis hluas nej na, nrhiav nyias nyiaj nyias mus kawm nyias. Mas kuv xav tias tab nrho hmo no nej tuaj txhij tuaj txhua kuv thiaj muab kuv cov lus nthuav qhia rau nej. Kuv yeej xav kom zoo xwb xwb kuv thiaj hais rau nej. Kuv twb laus no los kuv tseem ntshaw txoj kev zoo, los kuv twb tsis zoo. Kuv twb laus txog hnub no kuv hais rau nej tag nrho cov me nyuam na, kuv muaj 73 xyoo lawm os. Mas tej zaum yam keej los kuv tsuas nyob txog 85 los 86 xyoo thiab xwb os. Mas yuav tsis nqa 100 na, yog tshuav cov mas lawv hmoov zoo mas nqa 100 na. Mas sawv daws yeej siv zog khwv siv zog ua dab tsi, nej cov me nyuam muag sib hlub os, cov me viv ncaus sib hlub os. Tsis txhob tias tej nus muag sib ceg nyuj hnyev nti dev, tej viv ncaus mas sib ceg cuag dev xwb, txhob ua li ntawd na. Tsis chim qhov twg los twb zoo hais xwb, qhov twg tsis sib haum los twb zoo hais xwb. Thaum muaj koj niam wb ces nej tuaj xam chim los wb, wb qhia nej wb ces cem nej os. Thaum tsis muaj wb lawm ces nej na, tus twg yuav ua los ua nej niam. Tab laj tsis muaj muag, tsis muaj neeg muag niam muag txiv li lawm. Mas nej xav li ntawd, ces yuav mloog lus ces mloog ziag no ntag. Yog tab laj lawv muag niam muag txiv muaj kawg mas nrho nyiaj muag ces tau, tsis muaj neeg muag li os. Niam thiab txiv os, es tus yuav tsim txiaj ces mloog xwb, khaws xwb. Mas hais no rau nej na, mas yeej meem ua tsis ua tiag tiag, peem qhov zoo xwb mas thiaj li nyuam qhuav hauj sim xwb. Ib yam li koj ua zaub ua mov, koj xav kom plaws lub no mov no qab tshaj plaws, koj yeej ua li koj niam tau ua tab sis muaj qee pluas thiaj qab xwb na, tsis qab mas yog ntau xwb os. Li ntawd, peb ua neej mas qhov chim siab ntau tshaj qhov zoo siab na. Qhia nej cov me nyuam li ntawd, qhov chim siab ntau tshaj vim li cas? Xav tau ntau yam, pheej mus xav kom tej pheej luag coj los rau yus xav na, ces yus thiaj chim siab ntau tshaj. Koj muab lub pob tawb rau ntawd, los ib lub fwj los puas chawj na? Hnub koj chim siab koj mus khaws lub noob dub tso hauv lub pob tawb, hnub koj zoo siab koj mus khaws lub noob dawb tso hauv, puv ib xyoos puag nyiag coj los suav cov nqis cov ntau. Ib hnub lawm tes lawv hnub tes lawv hnub xwb lauj. Mas cov noob dub yuav ntau tshaj cov noob dawb na. Ua neeg mas muaj hnub phem muaj hnub zoo, tsam muaj tsam zoo muaj tsam phem no, tsam phem mas tsam ntau tshaj. Phem los yuav tsum sib zam txim, phem los yuav tsum sib qhia. Yog koj txhaum los koj yuav tsum nyoog txim thiab, kuv txhaum los kuv yuav tsum hav pis xauj tias kuv tau txhaum koj lawm tiag, thov txim, mas thiaj muaj chaw mus. Nim no kuv xav tias tej lus no nyob yus kuj yeej muaj txhua yam na, nej mloog qhov nej tsis kawm ces nej mloog cov lus dag ntawd xwb. Nej pheej mus mloog cov lus sib dag xwb ces nej thiaj kawm tsis tau tej lus tseem ceeb tiag na. Tab sis tsis yog nej niam nej txiv mas luag hais cov dag nej xwb os. Hnub no kuv yog nej txiv mas kuv thiaj hais tiag tiag rau nej hais tias peem zoo xwb mas thiaj tau nyuam qhuav tau hauj sim xwb na. Yog koj tseem hais tias kuv ua neeg xuab neeg phem thiab no ces tau kiag tam sim ntawd no na. Mas txhob ua li ntawd lawm. Nej tus twg na, tag nrho kuv cov me nyuam nej no tus twg na xav tau dab tsi xav nug li cas nug tuaj los tau. Na mas kuv hais rau nej, kev ua neej nyob peb tsum sib hnav twm, hnav twm cov laus, tus yau hnav twm tus hlob, tus hlob hlub tus yau. Peb ua lub neej zej zog thiaj hawm peb na, luag thiaj ntshaw peb na. Peb ua lub neej kwv tsis mloog tij hais, tij tsis mloog kwv hais, tus hlob tsis mloog tus yau hais, tus yau tsis mloog tus hlob hais, sib ceg nyuj hnyev ces luag tias pab nyuag ntawd niam txog twg os. Niaj hnub no cuag dev sib tog, luag hais no xwb na. Nyob deb luag taws tes, nyob ze luag taws ncauj xwb os. Kuv hais rau nej, qhov phem txhob mus xyaum kiag. Ua neeg mas xav kom tau lo lus zoo xwb. Nej puas xav txog tias Kais Xuam tib tug thiaj tau lus zoo nkaus xwb na, thiaj muaj lub npe nyob daim nyiaj rau ntiaj teb siv tias Kais Xuam, Kais Xuam no. Kais Xuam thiaj muaj tib lub taub hau mus txhos thoob plaws daim av Nplog no, nws xav tau qhov no xwb thiaj peem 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 txog hnub nws tau los ua nrom kiag twb tsis kav ntev los tib zoo siab tuag lawm thiab na. Nej tsum xav li no, es xyov yus peem mus rau qhov zoo seb yuav mus txog qhov twg. Mas nej tsum xav li ntawd, cov los kawg ntawm yus, yus ho muaj xav mus piv kom luag tej zoo zoo los kawg ntawm yus. Pom tus twg zoo mas qhov tseeb tshaj plaws yog nej xyaum tus ntawd. Pom tus twg ua luam muaj kam lais xyaum nug tus ntawd. Pom tus twg ua qoob ua cog zaub cog pob kws zoo tshaj nug, xyaum tus ntawd tias koj ua tej qoob no koj ua cas ho zoo koj luaj los mus xyaum tias nej ua li cas thiaj zoo no lawm puav leej yog kev kawm tib yam. Ua paj ntaub ua qhov twg tsis zoo los mus nug cov txawj txawj ua, nej ua li cas qhov no ua li nej ua cas tsis zoo nkauj li nej ua, lawv yuav mus kawm. Hais kwv txhiaj los ib yam, hu nkauj los ib yam, zaj nkauj los sawv daws hais tib yam nkauj, tab sis qee tus hais tau zoo mloog dua, qee tus hais tsis zoo mloog vim nws tsis mus kawm qhov zoo ntawd coj los dhos. Li ntawd, ces kuv hais no rau nej na, kuv no kiag hnub no kuv thiaj hais qhia nej cov me nyuam nej yog kuv yug tag nrho. Thaum kuv hlob kiag xwb ces kuv yeej xav tias kuv yuav mus ua tub tsav dav hlau xwb ntag no na, tab sis mas thaum kawg kuv tseem los ua teb xwb. Yeej xav tias yuav ua cas kuv thiaj tau mus tsav lub dav hlau rau yog hlau li no ua cas lawv thiaj tsav tau na. Ces qhov no los tias muab xav teb chaw es plag ntshav, xav plag ntshav, xias xias plag tsia, es ua ib siab thiaj tsis khiav teb chaws vim tu siab tshoo lawm. Laus lawm mus kom tsis tau lawm, tus lub tsis mus. Qhov no muab nej pov tseg tag, kuv xav txog nej kuv thiaj xav tias tsis pab. Ces qhov no kuv tham cog ntawv rau nej xwb na, kev noj kev haus, kev ua neej nyob qhov tseeb yog peb sib hlub xwb os. Tham rau nej, kuv mas kuv yeej tu siab tias peb nyob ntawm lub 72 no npaum li no nej tsis paub kuv tej phooj ywg, nej tsis paub txog cov neeg hauv no li ntag. Kuv twb laus no los kuv tseem tau mus hu qhua ncig zos no, qhov no kuv tu siab dua. Ib yam tub qeej na, kom txij mus hu qhua twb hu tsis laib li ntag. Kom txiv koj mus xwb no thiab lawm. Vim tsis nquag nrog luag tawm rooj, vim tsis nquag nrog luag mus, vim tsis mus nrog luag pab xum pab xam, tsis ua ib txoj hauj lwm dab tsi li, tsis ntsib tej phooj tej ywg li, mus ces tsuas mus ntxoov lub npias nkaus nkaus xwb. Mas los tib yam, muaj ib pluag noj mas lim tsis dhau li ntag, yog ploj lawm ib pliag yuav tiav mas ploj lawm. Yog ua li no neb yuav ua cas thiaj li yoog tau neb txiv? Yog no kuv hais caub tsoom no neb ob tug tub hauv tsev no ntag, tsis muaj ib pluag hais tias yuav los lim kiag tias zaum no tiav los ces kuv ua, kuv los txiv lus seb, kuv los ua tus coj noj coj ua seb, los noj na, los pib ntawm hauv paus kom tog tom ntsis seb, ob tug tsis paub nug os cas tsis los ua. Kuv mas kuv txhawj neb ob lub neej tshaj plaws, tsam muaj hnub twg tsis muaj kuv tsis muaj poj niam wb neb yuav ua li cas? Hais tsis los wb, tus txiab tsis los wb no xwb yuav ua cas no? Luag tsis tuaj txhos caug thov nej ib zaug qhov twg li ntag na. Luag yuav tsis tuaj nrog nej sab laj ib qho qhov twg ntag na. Mas luag tsis paub nej hais tias yog leej twg yug li na. Kuv mas kuv hais qhov kawg no kuv hais rau kuv ob tug tub hauv tsev no ntag, vim neb tsis muab siab rau, neb tsuas xav neb tus kheej nkaus xwb, neb tsis xav puag ncig ntawm neb lub neej, lub neej lawm tom ntej na. Neb yeej xav tias neb zoo no ces neb yeej ua tau neb txiv lawm. Tej hlob tej yau tuaj, luag los tiam dab tiam qhua tes qaug lais los npom neb tsis xeem hov. Luag los hais lus ua luag kev li kev cai kev ua laj ua tsaug, npom yeej tsis pom txuam hauv li, tsis hnov xyov yuav ua tog twg tuaj. Yog no kuv txhawj neb tshaj plaws qhov kev coj noj coj ua. Ho dua li cov mas ua cas nyaj tau los pov lawm thiab. Dab tsi tsis paub los xav kom nej txawj ua tsaug, txawj coj ib tsoom kwv tij tias ua nej kwv tij tsaug, vim kuv muaj li no nej tuaj txhij tuaj txhua, tuaj pab kuv. Hnub no kuv nqa tes ua nej tsaug na ib tsoom kwv tij na. Nej muaj qib muaj qav muaj num muaj sib muaj hnyav nej yeej tuaj txib kuv na. Kuv yeej yuav pab txhob txib kuv pab tau ntag. Thaum luag tuaj txib lawm yuav tus txhob muaj kev ub kev no ces kuv nim mob tes kuv nim mob taw kuv nim mob plab mob taub hau mas tuaj lawm. Ces qhov no koj tsis ris luag tus txiaj tus ntsig. Ua neeg mas peb tsum sib pauv zog ua sib pauv zog kawm na. Kev noj kev haus mas nyias yeej noj nyias tsev. Peb mus noj mus haus saum luag peb mus kawm, kawm luag tej lus mloog luag tej lus tham, ua tham los zoo yus khaws cia. Noj luag pluas mov los ua zaub ua mov li cas lawv pluas mov los qab txawv lawm yom, cov zaub los ua li cas ne. Peb khaws nkaus coj mus ces thaum no kuv ib pluag noj kuv ua li lawv rooj hnub ib peb noj saib. Nej cov nyab cov ntxhais cov tib yam nkaus, noj mov hauv luag tsum xyaum mus kawm thiab. Nej yog cov luag txib ntau tshaj plaws. Thaum no kuv tsev kuv sim los ua ib zaug seb yuav ua li cas ne. Cas kuv twb noj ntawm ib tsoog qhov no qab kawg lawm ua zaub mov ua li no na. Noj ib pluag mov qab yuav tsum khaws cia, mus hnov luag ib qho lo lus zoo yuav tsum khaws cia. Lo lus no lawv hais no hais no, los txheej lus no tiav kiag, mus kawg rau lo twg, cuab pob ntseg thiab. Lo lus lawv hais no hais no kawg kiag ua plaub ua ntug lawm yog vim ua cas thiaj kawg. Yuav tsum muab ob lo lus coj ntaus nqi. Yus ib tug tub tus txiv neej na, lo lus Hmoob los hais tias ua ib tug maum npau qhov tawv yeej yuav mag ib tiag. Ua ib tug txiv neej yog yeej tsum mag ib txub plaub. Peb ua tus txiv neej los yuav tsum mag ib txub plaub hnyav hnyav dim plaws mas peb thiaj ntse na hais rau nej na. Yog tsum tsis mag ib txub plaub hnyav hnyav mas tsis ntse. Txub plaub li cas tsis ib qho loj loj. Ib, tsam no muaj ib pluag noj yuav qhib rooj noj na, koj los tawm suab seb, koj yog tus cob khoom na, koj yuav hais cas? Koj lub luag hauj lwm koj ua peb rooj mov, koj ua rooj mov tos peb tuaj noj koj yuav hais li cas? Cub koj xoom koj tua ib tug tsiaj plaub txhais tes taw los ib tug nyuj los xij peem tus npua xij peem, koj pab yeem ua no koj xav hais dab tsi koj xav tau dab tsi hais los, yuav tsum hais kom tau no. Hais cov lus yuav tsum hais kom muaj qib muaj dua. Li ntawd lawm, ib tug txiv neej, mas ib tug txiv neej lawv tsum mag ib zaug txib ib zaug, mus daws plaub daws ntug os, mus ua qav ua num pab os, lawv ua mej koob txhiaj cos os, mus ua tswj kab kav xwm os. Txawm tsis tau tus nom los kom tau tus mus pab zej pab zos, pab luag sab laj. Tag nrho nej cov me nyuam kuv yug thaum no nej tsis yog tsis tau kawm ntawv, kawm txhua tus lawm, tej tus mas kawm tsis tag los kuj nws txhob tu siab nws tus kheej. Tej tus mas kuj kawm tau qhov me ntsis los yuav tsum coj los siv thiab. Tej lub tswv yim kawm tau los coj los nthuav qhia, teb qhia qhia kom yus pom yus peev xwm thiab. Kuv tham ib nyuag qhov hais txog kev cai txiv neej no, yus ib tug tub na, hnub no lawv peb mus qhov no lawm tim mus maj tid, ob lawv tuam ib tug choj me nyuam tim kev tsis tau na. Muaj ib txhia mas khiav nkaus, yog tsis kam mus tid ntag, mus tid mas yuav tau phaj lawv tus me nyuam ntawd yuav tau noj lawv tus ncej pob qaib tid mas tsis txawj noj ua li cas li lauj lawm. Qhov no los yuav tau kawm no, lawv ua ib lub tsev tiam tau me nyuam tim kev, koj mus khoom lawm koj tsis txhob khiav yog koj hmoov. Koj khiav tsis tau li, raws kom tau koj li na, ces thaum luag raws koj ces koj plig thiab no yog. Koj ua koj tshee tshee thiab ib txhia os. Ua nqaij ua hau tom kev los lub tsev tom, nej tub me nyuam lawv tom, luag mus lawv tseem tuav luag tus me nyuam taug luag tus txhoj ntawd mus. Tuav taug mus ntuas los zoo, zoo siab hnub no tus me nyuam hu li cas, koj tuaj tos tau kuv yog koj niam koj txiv, yog koj niam qhuav txiv qhuav lawm, kuv tuaj txog qhov koj tus txhoj nkaub txhoj ntawv, koj tus txhoj niag txhoj kub qaij ntxeev lawm, kuv tuaj kho rau, tuav koj mus kom dhau mus rau niam rau txiv na. Es hnub no kom koj zoo, ntuas li no xwb los mus siab kig txoj hlua rau. Qhov ib yog qhov txhav mab das mas lawv tias muab tus qaib dua noj tim kev tas li xwb na. Qhov thib ob ces lawv coj kawg koj los tom lawv lub tsev, lawv tua tus npua kom koj hu plig thiab. Kuv xyaum tej no ib tug txiv neej na, txawj tsawg los twb hu. Ces yog yus hu plig lawm ces yuav tsum muab tis nte rau lub npe thiab na, yog yus tuav luag me nyuam rau kev hu choj na. Mas zoo li ntawd na, nej cov me nyuam ua tus txiv neej no ces ib tug maum npua yuav mas ib kiag na, qhov no ntag lauj. Nej cov txiv neej ces maum ua ib yam. Khaws lawm. Kuv txiv hais tas ces kuv niam yog peb niam, kuv niam ho los kuj peb cov me tub nyuam los puav thiab. Mas tshiab lawm nej, peb ua tus txiv neej, ces hnub no lawv muaj ib tsoog lus ces koj thov koj mus ua tus pab sab laj seb, khuam qhov no kiag lawm koj mus pab peb sab laj no lawm, txog lub xam thiaj tias lub txim taws no tawg qhov twg tuaj thiaj kub qhov no. Mus hais kom tau ib qho rau kom seb luag tias, peb hais tsis tau qhov koj hais no. Yog vim ua cas kuv hais dab neeg no rov qab piv dab neeg no nej mloog os, tsam ib pliag nej tias txiv hais ntawd cas xwb no. Hais dab neeg no mas dab neeg no mas yog dab neeg ntiaj teb los. Lawv twb hais tias zaj cuab ntxhiab saum ntoo ces ho mag npua teb, es ntsuag mus cuab ntxhiab hauv av ces ho tsis mag, ho mag ua lag xwb. Nej sim twv ua los xwb mas. Ces ua txog qhov no ces thiaj hais tias yog no ces hu tag no cov nom tuaj mus poj xu saib, tuaj mus kom ntxov ntxov na, xya moo mas kom txog tom hoob kas kom tas na. Hu cov txhua txhua haiv tsiaj nyob qab ntuj los tuaj poj xu, tuaj txog ces qav kaw tes taw luv ces mus qeeb. Nws mus txog yig ces cov koj hais tias koj yig tag npaum, twb tav su no koj mam tuaj txog. Qav kaw hais tib los tias yog kuv tuaj txog li vim kuv tuaj txog tom kev no lub tiaj suab puam tod, av tej tseem, hluav taws tseem kub hnyiab tiaj suab puam na es kuv tseem tuaj tua lawm, es kuv thiaj tuaj txog li. Ua, koj tus qav kaw koj xuab zeb los txawj kub hnyiab na. Ua, kub hnyiab tiag hos. Nej tias xuab zeb tsis kub hnyiab, ua cas tus cuab ntxhiab saum ntoo mas npua teb nyob ho ntseeg mas. Ces cov huab tais tias yog li qav kaw hais lawm, peb kuj muab xav rau lawm, txhob mloog tus neeg dag hais lawm na. Ua ntawd los, tej no mas yog yus sib keb na. Yuav tsum qhov yog yog rau lawv keb, yeej yog dag xwb mas tab sis hais kom lawv tas lus, yus mus hais ib los thiab lawv tias yog li yog hais tiag lawm, peb hais tau txog li yog hais thiab na. Yog qhov yog yog ces yuav yus lus ces kuj cia ua lus tas no na. Kev tus kho plaub kho ntug li ntawd os. Mas nej cov txiv neej na, hais peb cov, nej cov vauv cov hluas no yeej yuav tsum mus txog ib qho xwb xwb li na. Qhov no yog dab neeg hais rau nej tuav xov xeeb kom nej xav nej paub. Hais txog nej cov ntxhais cov nyab cov vauv na, cov muam na, ua ib tug neeg txhob xyaum khib oom na, nej cov ntxhais na, cov nyab na. Leej twg yog tus nyab los txhob khib oom, nej yog kuv cov ntxhais mus ua lawv niam tsev, lawv ua nyab los mus ua lawv nyab los txhob xyaum khib oom na. Tus hlob tus yau tuaj tus tuag tus luag ntxhi, nrhiav dej luag haus, nrhiav chaw luag zaum, tus tuaj pw los nrhiav chaw luag pw, tus tuaj so los nrhiav rooj nrhiav tog luag zaum, tus tuaj nrhiav su luag noj los nrhiav su luag noj, tus tuaj nrhiav dej luag haus los nrhiav dej luag haus, nug tias niam hlob los yog txiv ntxawm los yog dab laug los yog yij laug, tuaj muaj av muaj num dab tsi, rub rooj rub tog los nrog luag tham na, yog ib tug niam tsev lawm mas, tsis txhob tias tuaj txog neb tuaj los, ub, muaj txig rau tom tej xwb tsis los tsev, qhov tuaj hauv tsev ces yus tawm nyob nraum zoov, qhov nyob nraum zoov ces nkag los tsev no tsis yog lawm. Hais rau nej cov nyab cov ntxhais cov muam sawv daws na, yus yog ib tug niam tsev lawm mas yus yuav tsum muaj peb tug qhua xwb xwb li na, yus ib tiam neeg na. Tsis paub tias koj niam txiv neej li os. Yuav tsum txais tos luag ntxhi. Tus yus tsis paub los tus laus los yus kuj hu tias txiv ntxawm, tus laus heev los hu tias yawm txiv los yog yawg no. Thov txim koj yog Hmoob dab tsi, luag tuaj nug tias koj niam koj txiv ne no los tias kuv niam kuv txiv ua li mus qhov no qhov no lawm na, nej nug ua dab tsi os? Xyaum hais lus zoo, xyaum hais lus xum phaj. Kuv tsis paub xyov nws lawv ua dab tsi, txhob hais cov lus txhib txhib li no na. Xyaum hais lus zoo, yus thiaj muaj koob meej. Xyaum hais lus zoo, yus thiaj tau lo lus zoo. Hais no rau nej na mas, tus neeg mas xav kom tau koob hmoov xwb os, xav kom tau lus zoo xwb xwb na peb ua neeg nyob. Cov lus phem mas tsis xav tau li li na. Ho cov tub los tib yam. Yus nyob hauv tsev, qhua poj niam qhua txiv neej tuaj los cov tub yuav tsum txais tos. Cov neej tsa los yuav tsum tias dab laug yawm txiv, yog kwv tij los tias txiv ntxawm los txiv hlob. Koj tuaj no muaj ua dab tsi? Koj tuaj ntsib kuv los yog tuaj mus dua kev xwb? Neb tuaj mus lawm qhov twg nrog luag tham. Tsis txhob ua lub kuv hais nej los, qhua tuaj nyob hauv tsev ces yus nyob nraum zoov, qhua mus nraum zoov ces yus los nyob hauv tsev. Ua no mas lawv tias ub, yim Hmoob no khib oos tshaj plaws, twb chim nrog yim Hmoob nyob tsis xav nyob, txhob ua li no na. Thaum peb nyob Npab Nauj, peb mus ua qhua mas peb tsom lub tsev loj loj so xwb na, cov tsev me peb tsis so. Lub tsev loj mas nws yog neeg coob xwb, nws yog neeg loj xwb. Ib txhia laus mas lawv hais no, nej mus ua qhua mas nej mus tsom luag ntawm qab tsib taug xua dej ntis lug mas nej mam mus so luag na. Yim ntawd nej mus nej thiaj tau mov noj hais no na. Ho nim no mas nej tsis paub tias xua dej no mas nyob tim Hoov Xim xwb ne yog. Tab sis nim no ces lawv tias mus leej twg qheb qhov rooj tos yus ces yus mus nkag tus ntawd tsev xwb. Tus twg nyob ntawm tus kev ces nkag tus ntawd tsev xwb no nim no. Ces zoo li no no ces nim no lawv thiaj ua cov pob thav rau sawv daws so na. Mas hais li rau sawv daws, vim hais tias nyob tej tiaj nroog no ces luag tsev me ntau xwb no xav, luag tsis muaj noj muaj haus, luag thiaj ua tsev pob thav rau sawv daws so. Kuv hais no rau nej sawv daws ua ib tug neeg, peb tsum xyaum qhov zoo xwb xwb, hais lus los hais cov lus zoo xwb xwb, hais lus los hais kom xum phaj ntse. Koj twb tsis chim yuav tuag los tus txiv txawm tsis hais los koj yog tus niam koj yuav tsum hais luag ntxhi, so kiag kua muag xwb los koj hais luag ntxhi. Yus ob niam txiv nyuam qhuav sib ceg sib ceg roj hlo qhua tawm plaws ntawd los txhob ua tus me ntsis mus lub txig. Tab sis hais luag ntxhi koj niam nrhiav dej los haus saib no los yuav tsum lam los nrhiav kom tau dej rau qhua haus. Tus txiv tsis nyob los tus niam yuav tsum txib cov me ntxhais los me tub, nrhiav rooj nrhiav tog lawv tsom nrhiav dej lawv haus. Qhua tuaj txiv muaj tsib tug qaib tsib tog xwb los tus tsim nyog tua qaib muab txiv tus lau qaib tua rau qhua noj los txiv txhob cem niam thiab na. Txhob cem niam, tej muaj koj tseem muab kuv tus lau qaib thaij tua lawv noj thiab. Cov Hmoob niam qhua noj kuv tus qaib os. Hais no tus poj niam thiaj yog tus niag qhua no nws kawg kom yus tus txiv tau ntsej muag xwb na. Lawv lub tsev nws niag pog tiam qhua los ntawd na, txiv neej tsis nyob nws xam maj tua qaib peb noj ntag. Qhov no thiaj tias txiv yuav tau nom ces yuav tsum poj niam pab xwb, txiv yuav tsis txiaj yuav tsum poj niam txhawb xwb. Ua no tau los yog tus txiv txawj xav mas tus txiv yuav tsum hais tias, koj muab tus qaib tua, tsam tsis txaus lawv noj, tsam koj tsis muab ib tug me nyuam npua nas tuaj tua, kuv tsis nyob los koj kuj hu cov kwv tij tuaj tua los. Tab sis kuj yuav tsis muaj npua li tus hais li ntawd, yog nej cov muam, lo lus tshuaj lawm. Muaj ib txhia tsis nkag siab ces muab txiv tus qaib ib tua rau qhua noj lawm ces ob niam txiv sib ceg sib ceg ces tus niam mus dai tuag ces xwb rooj plaub no ces tus txiv txhaum na. Los tuag nws muab kuv ntaus na, nws muab tus lau qaib tua rau qhua noj lawm, nws muab kuv ntaus, muab kuv ua no ua no na, chim kuv siab, kuv thiaj mus dai tuag. Koj tus lau qaib xwb koj tseem cia koj poj niam tuag thiab. Li ntawd na, qhov no hais rau nej cov tub cov niam nyiaj qaib na, nej tus muab qhov no coj los xav ua ntej lawm, ub, tsis hais ib tug teev faj os na. Yog poj niam tua qaib li koj tsev, hais pes tsawg tsis los tsev. Nws nkawd niam pog yug muaj tib tug nyuag nkauj npua nram nkuaj xwb, cab poj niam tus nkauj npua coj mus tua qhov neej qhov tsav noj tas lawm los los txog kom poj niam yuav tsum zoo siab thiab. Vim tsis muaj tus npua tua txiv twb tsis muaj ne, txiv tseem tua tus npua rau kom tau koj rov los tsev, kom thiaj tau mov mus tiam neej tsa. Ces qhov no ces coj los xav tias ob tug niam txiv thiaj sib haum thiab no. Yog nws xav tau kuv tiag tiag nws muab tus npua tua, tau kub neej kub tsav noj, yog no tus npua twb tsis ua cas mam khwv dua. Li ntawd no, nej cov ntxhais los tsis muaj, nej muaj ib tug npua xwb los khiav npua hos ces lawv muab tus npua kiag coj tua rau neej tsa noj ntag, tsis tub qaug nej na. Hais tuaj nej dab neeg tiag os. Tom kuv hais no rau nej, thaum kuv txiv kuv yawg tshuav ntxaj lawm, kuv txiv tshuav ntxaj lawm mas lawv ua nom tswj nom laus, plaub ntug dab tsi peb hnov tag huv. Mas yeej ua li no tiag tiag, ces ua ces ib txhia kuj zoo zoo, ciaj neeg ciaj tsa ciaj nom ciaj tswv lawm os. Ua ib txhia mus tuag los kuj muaj thiab os. Mas nej yuav tsum ceev faj thiab ua ib tug niam tsev lawm mas mus puag tsav puag yam yuav los ntsib nej. Kev txhawj xeeb yuav los ntsib nej tag 110 tsav lawm, nej los nej nyias muaj nyias ib lub neej na. 110 tsav yuav los ntsib nej, kev tsaub kev ntug los yuav tuaj ntsib nej, kev txhawj xeeb los yuav ntsib nej, kev me tub me nyuam txob plaub txob ntug los yuav los ntsib nej. Mas yuav tsum yeej meem hav xam, txhob pub kawj, txhob pub muaj. Kev noj kev haus los yuav los ntsib nej tag nrho 110 tsav. Mas hais tias npaum nyuj dag plaub na, npaum nyuj dag plaub na, nej puas paub tias nyuj cov plaub nyob ntawm nyuj lub cev nej puas suav txheeb na? Npaum nyuj dag plaub no, hais nyaj ces los hais no xwb na. Ces kuv tham raws cov li no xwb, tham mus tham los zoo li rov qab los tham cov qub lus thiab. Kuv hais no rau nej, nej sawv daws hnub no peb tau ib tug mov noj txhom tag kis lawm, koom siab lawm, ces thiaj los hais peb lo lus rau nej coj mus khaws na. Lo phem los khaws os, lo zoo los khaws na. Lo phem ces los yog qhia nej ua neej os, lo zoo mas coj mus nej luag luag tas nej pov tseg os. Mas kuv hais no na, nim no tag nrho nej cov me nyuam no tsis nkag siab qhov twg los mloog los tau, xyov koj niam puas tshuav dab tsi qhia nej thiab. Kev cai tu me tub me nyuam ne tu li cas mloog nej niam thiab na. Kuv li no, koj tsis tham rau kuv mam tham ntxiv, tseg rau nej tham thiab tsam nej tsis tham nej cov niam tub lawm. Ib yam li no nej thiaj nyob txhij me ntsis thiab, tshuav Ntxoo thiab Vauv nkawd thiab Mim thiab Vauv nkawd pab ntawd nkawd los mus tsev lawm. Yim los tsis los, Nom Pov los tsis tuaj, Leej los tsis nyob na, kuv hais tag nrho nej txhua tus. Hais xab phob nej cov ntxhais na, tus yuav txiv xwm thaib yog ntxhais, tus laj yog tus yau, mas ntxhais ho yog tus yuav tom qab ces kuv hais no nej os, nej mus koj txiv tsis seev li na. Saum no ntxhais mus mas koj txiv seev os, koj txiv tias ab, ua cas txhua lus rov qab mus lawm, lub tsev tsis khoob, cas zaum no ntxhais mus lub tsev tsis khoob ua li no. Tsis tag li ntawd, kuv yog nej niam, kuv yog kuv yug txog plaws kuv lub plab los muaj, tus tsis yog los muaj, tab sis kuv yeej xav nej yog kuv yug tag nrho na. Kuv hais rau nej tias tam sim no nej mus ua nyab, nej puav leej nyab, nyab los yog nyab, ntxhais los yog nyab na, nej ua nyab tag nrho. Tab sis nej mus yuav tus hluas hluas ib yam, nej mus yuav tus tsis muaj me nyuam ib yam, nej yuav tus muaj niam muaj txiv ib yam, tsis nyuaj nej na, tsis nyuaj li thaum li kuv los ua kuv lub neej na. Kuv qhia rau nej tias thaum kuv los nrog koj txiv nyob, tsis muaj niam muaj txiv lawm. Kuv hais rau nej tias kuv los nrog koj txiv nyob, thaum ntawd pob tsuas nyuam qhuav zoo nkaus li pob tsuas nqi tuav loj zog ab kwm xwb. Kib thiab Mim nkawd thiaj loj thiab leej los peb tug thiaj loj me ntsis. Kuv yeej tsis paub ua nej nyiam li, kuv yeej tsis txawj coj nej ua noj haus li. Los koj txiv yeej tsis qhia kuv li los kuv lam kawg kuv lam ua kuv xwb. Kuv chim siab kuv quaj los koj txiv hais tias yog kuv tsis txawj ua neej kom kuv nqi su mus hnub luaj teb na, kuv hais rau nej os. Kuv tu siab nrho los laus li no kuv tsis hnub leej twg li. Kuv ua kuv xwb, kuv ua tau li cas li ntawd, kuv hlub tau nej li cas kuv li ntawd. Tab sis kuv ruam ruam kuv tsis muaj tswv yim, kuv tsis paub nrog luag ua lag luam na. Tab sis kuv lub siab tsis txawj khwv hais tias kuv yuav hlub tus kuv yug xwb, tus tsis yog kuv yug kuv yuav tsis hlub. Kuv yog hlub nej ib yam nkaus, tab sis yog kuv tsis txawj khwv nyiaj, kuv muab tsis tau ib pob nyiaj rau leej twg siv li. Li no, thaum ntawd txawj zov me nyuam tsuas yog tus Pob Tsuas thiab Kiab nkawd xwb, txawj pab kuv ua teb tsuas yog Mim thiab Kib nkawd xwb. Kuv hais rau nej na, lawv cov loj loj tag lawv txawj mus kawm ntawv tso lawv mus kawm ntawv tag lawm kuv mus ua teb. Thaum ntawd koj txiv tseem mus ua no kav liaj zog xwb, koj txiv mus dhau mus nyob ntawm teb tsuas kawg peb hnub los yog peb hmo xwb kuv nyob kuv ib leeg. Kuv tus neeg chaw yau uas kuv tau mus tsis tau mus tso nej pw niam laj zeb, nyuam qhuav yog Laj thiab ntxhais nkawd xwb. Qhov nej tsav nrab kuv mus ua teb tsis muaj twg pab kuv zov. Kuv niam yuav mob ne, kuv yuav mus nqa dej. Tsis muaj leej twg tuaj, tus uas kuv muab noj qab noj ev ces yog Maiv na. Kuv mus ntaus dej tsis muaj neeg zov. Tsis tau txog zaum, kuv muab tso lub pob tawb kaj taj, kuv muab sab pob kaj taj rhuav rau lub pob ntoos, ntsaum nws kuv ib sab kuv mam ntaus dej. Los kuv yeej dai kuv ua kuv, kuv yeej tsis chim rau koj txiv, koj txiv tuaj txog los kuv tsis cem. Tsis yog vim koj txiv txhob xwm, yog koj txiv mus ua kav liaj zog lawm. Ho kuv yuav mus nqa dej los rau thaum Ntsuab thiab Mas lawv cov no kuv yuav mus nqa dej los tsis muaj neeg puag. Yog thaum loj txog zaum ces kuv tso zaum, thaum mos mos liab tsis muaj neeg tuaj puag, muab tso ntawm laj zeb tsam muaj ntsaum tom tsis pom. Ces kuv yuav tsum muab nws ntxuav ua ntej. Ces kuv ntxuav kuv ya nram no ua ntej, kuv ntxuav kuv ya saum no ua ntej, kuv muab nws noj ev, kuv mam ntxuav kuv ya nram no. Kuv ntxuav kuv ya nram no tag kuv hle khaub ncaws hnav tiab ces kuv los tsev xwb, kuv ntxuav khaub ncaws tag kuv los tsev. Los kuv yeej tsis chim rau koj txiv tias koj txiv tsis pab kuv. Koj txiv wb mus, koj txiv tuaj pab kuv wb mus hlais nqeeb ua tsev los kuv yug Ntsuab mos mos liab los kuv muab ev rau nws kuv nab qaum ev hlais nqeeb ib hnub los ua ib teg tsev teb. Kuv mam yog muaj hmoo hais tias kuv yug tau nej vim nej tsis quaj taug li lub teb. Kuv ev ua ib hnub teb los yeej tsis quaj, kuv muab pov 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 ib chim kuv ntxhuav tib tug me dawb paug xwb los tsis quaj taug thiab tsis nyuaj kuv. Dhau qhov ntawd los nej loj tag, tso nej kawm ntawv tag tus. Nim no kuv tsis muaj nyiaj, kuv tsis muaj tswv yim, kuv tsis ua lag ua luam li luag tej, kuv tsis muaj nyiaj txhawb nej. Nej thiaj kawm tsis siab li luag tej, nej thiaj kawm tsis tag. Nej cov ntxhais thiaj mus yuav txiv tag lawm. Xav yog los rau cov tub tag nrho kuv puav leej cia lawv kawm kawg lawm. Tab sis nim no Keej thiab Mas nkawd no tsis paub hais tias yog nkawd kawm tag los yog tsis tag, tab sis hais rau kuv tias tag lawm thiab. Tab sis nkawd xyov yog li cas nkawd tsis nrhiav hauj lwm ua, yog kuv tsis muaj nyiaj rau nkawd mus ntiav hauj lwm ua nkawd thiaj tsis tau hauj lwm ua. Niaj hnub no nkawd thiaj los zov kuv xwb. Kuv hais rau nej na, kuv tsis txawj khwv nyiaj, kuv tsis muaj ib qho nyiaj yuav txhawb rau nej, nej mus kawm ntaub kawm ntawv tsis muaj ib tug twg kuv yuav muab nto tsheej lab rau mus kawm ntawv yam li luag tej li, yuav mus noj qab qab nram nroog li luag tej li, kuv yeej paub ntsoov. Tej zaum nej yeej tu siab rau kuv lawm txhua tus, tab sis kuv xav tias kuv tsuas yog khwv tau qhov mov rau nej noj nkaus xwb, kuv yeej muab tsis tau ib pob nyiaj rau nej li. Los kuv yeej zoo siab hais tias kuv tsuas nej hnub tias kav tsij mus kawm, kav tsij mus kawm no xwb. Kuv tsis paub hais tias nej txom nyem li cas ntawm tsev kawm li, los kuv twb khwv tsis tau ib pob ib thooj rau nej li. Tab sis tam sim no nej puav leej loj hlob tag, nej puav leej yuav ua tau kuv niam kuv txiv tag nrho lawm, kuv zoo siab tshaj plaws. Kuv hais rau nej na, nej puav leej yog kuv yug, kuv tsis tau hais tias tus tij laug yug tsis yog kuv yug, tij laug yug yog kuv yug tag nrho. Nim no nej sib hlub na, nej sib hlub, nej txhob ua li ib txhia, niaj hnub no kuv pom Niam loj hais tias niam loj cov tub niam loj yug xwb, niam yau cov yuav hlub txij niam yau cov xwb, txhob ua li ntawd. Nej xav kiag tias nej yog ib tug txiv yug, thaum nej ib tug twg yuav tuag, es lawv hais tias muab ntshav los tso seb puas haum, ces nej yuav tsum yog ib tug niam ib tug txiv yug lawm ces nej yuav tsum haum tag nrho na, kuv qhia nej na. Nej yuav tsum sib hlub, tsis hais muam tsis hais nus tsis hais nyab, nej txhob sib hlub txhob sib ntxub li lub teb. Niaj hnub no kuv pom ib txhia ces niaj hnub thaum zoo mas zoo tshaj plaws tsis muaj leej twg zoo npaum li ntawd li, tab sis yog thaum tsis tuaj ces sib ceg ces yeej sib ntxub tsis muaj leej twg yuav ntxub npaum li ntawd li. Kuv tsuas hais nej tag nrho cov nej yog kuv yug es nim no kuv ua mov rau nej noj loj no tag nrho na. Txawm hais tias nej muaj ib pob ib thooj, ib tug ho muaj zog lawm ib tug txom nyem zog los nim no tsis tas yog tias nej niaj hnub pub nws noj tab sis nej sawv daws hlub. Ho tus ho nws ho txom nyem me ntsis los nws yuav tsum paub hais tias kuv cov nyab cov nus muaj los yog kuv cov nim no niam laus muaj. Nej yuav tsum sib hlub, kuv hais rau nej tag nrho nej cov nyob teb na. Koj txiv wb nyob no tam sim no wb tsis muaj dab tsi, wb khwv tsis tau dab tsi li lawm. Kuv hais rau tag nrho nej cov yau os, Nyuab thiab Pob Tsuas thiab nyab Pob Tsuas nyab Nyuab lawv cov no nej yog cov uas nim no nrog koj txiv wb nta nej tag nrho xwb na, hais rau nej. Wb tsis muaj dab tsi nta nej li, tsis hais nyab tsis hais nim no cov yuav nyab los yog cov yuav txiv li na. Koj txiv wb tsis muaj dab tsi los nta nej li, yog lawv pab wb nta nej xwb. Kuv hais rau nej os, thaum kuv yuav Pob Tsuas thiab nyab nkawd sib yuav los koj txiv wb tsis muaj dab tsi li, tab sis wb tsuas yog tseem muaj cov nyuag nyuj cov nyuag twm. Wb tsuas muab tej ntawd los pauv, muaj lawm cov tim ub phab. Wb tsis muaj ib qho hais tias wb khwv rau wb txhais tes los. Li no los rau nyab Nyuab nkawd los ib yam, koj txiv wb tsis muaj li, wb tsuas yog fev txais los ua tag. Koj txiv wb mus khwv tau peb xyoos nej tsis teb tsis them tsis tag li na. Tab sis no nej mus rau ib tag tshuav koj ib leeg xwb, kuv caij rau nej kuv tsis paub tias luag tej hais tias tu cov laus thiaj tau hmoov no, kuv tus yog cov niam tais lawm, tsam ib ntsis kuv muaj muaj hmoo kuv nrog nej nyob ntev tab sis mas ho tsis paub hais tias tsam kuv tsis muaj hmoo, kuv nyob tsis ntev li yog li ntawd no, kuv thiaj hais rau nej ntej os. Koj txiv wb them peb xyoos thiaj them tag. Los rau tam sim no Nyuab thiab nyab Nyuab nyab Pob Tsuas lawv txawj khwv nyiaj, nej cov yau no lawv txhawb nej tag nrho, wb nta nej tag nrho, wb thiaj tsis muaj nuj muaj nqis na. Qhia no nej, nej yuav tsum nyoog rau cov hlob me ntsis nej cov yau. Tus hlob hais yog lawm tus yau yuav tsum yuav, tus yau ho hais yog lawm los tus yau hlob yuav tsum yuav. Nej txhob sib ntxub li luag tej nus muag na, kuv qhia rau nej os. Luag cov vam tias nus muag thiaj sib hlub, niam txiv yug ib plab thiaj sib hlub, mas yog niam txiv yug ib plab, kwv tij yug, niam txiv ib plab yug tsis sib hlub no es thiaj qhuas ob los no ua dab tsi? Ib sij qhuas rau ib phaum, ib sij qhuas rau ib txheej, qhuas li ntawd tab sis mas ho tsis sib hlub li. Ho niam yug txiv los niaj hnub cav tias ntshaw niam ntshaw txiv, hlub niam hlub txiv no tab sis ho tsis hlub li no. Plaub lo lus no yuav tsum ua kom tau mas thiaj tsim nyog qhov yus ntshaw os. Kuv hais rau nej hais tias nej sib hlub tsis tas yuav kom hais tias ib tug yuav niaj hnub pub ib tug noj, tab sis koj yuav tsum muaj lo lus zoo kuv los kuv muaj lo lus zoo koj, los thaum twg yog chim siab hnov luag tej hais tias koj hais li no rau kuv los yuav tsum nug kiag tias puas muaj, yog tsis muaj los txhob lam tau lam chim, lam tau lam cem puag tom tej. Nej yuav tsum sib hlub ua ib lub qauv zoo rau teb chaws ntsia hais tias peb cov nus muag sib hlub, peb npaum no leej xwb los peb yeej sib hlub. Yug niam yug txiv tuag kiag rau ntawd los yus tseem sib ceg liab muag tsua, tseem hais tias koj tuaj ntau kuv tuaj tsawg, tus muam los tseem tias kuv niam kuv txiv muab noj kuv noj nqi tag lawm kuv tsis tuaj dab tsi. Ho tus nus hlob los tseem tias nrog tus nus yau nyob lub neej yog tus nus yau tau, ho tus nus yeej tuaj ntau tej no kuv yeej pom dua lub ua los lawm. Tab sis kuv hais rau nej na, tam sim no nej cov ntxhais, vim koj txiv wb muab lawv cov hlob sau ua ntej lawm, wb twb muab noj tag, thaum ub wb txom txom nyem, wb twb muab noj tag lawm. Xub xub noj yog laus Mim, wb twb muab noj tag lawm, laus Cib wb twb muab noj tag, laus Kiab los wb twb muab noj tag lawm, ces tam sim no wb rov tsis tau qab, wb tsis txawj khwv nyiaj wb rov tsis tau lawm. Ces nej cov caum puag tom kawg los wb yuav tsum sau kom tag. Nej xav hais tias tsis tag li ntawd, cov vauv xav hais tias wb muab sau nqi lawm, es lawv yuav xav lo lus rau kuv hais tias wb muab sau nqi tag lawm tsis hlub, txawm thaum wb tsis ib pas nkaus tsis tuaj lawm, lawv txawm tsis tuaj ib yam dab tsi los nej cov ua tub ua nus nej txhob ntsib lawv lawm. Yog lawv muaj lub siab lub ntsws pab nej li cas los lawv pab, ho lawv hais tias lawv tsis pab lawm los nej tsis muaj Kuv xwm nej tsis muaj xiv yuav los tsib kom lawv tuaj npaum ub npaum no lawm li os.